Ale dupa. A na katolce bierze? No, kurwa. Dupa blada, no. Szkoda, a było tak fajnie. No, od nowa. No. Dobra, ludziska. Nie wiem, ile już mi brakuje, ale pora minut mi brakowało. Niestety. Ja będę ludziska uciekał. On tam. Inne rzeczy. Znajomi przyjechali, tutaj z nimi spędzał wieczór, także dziękuję dzisiaj. I zapraszam zaś kolejny raz, więc tam na Facebooku będę pisał. Ja? No, może by się udało. Dobra, nic ludziska, trzymajcie się, dzięki. Nara, do zaś. Koniec, dobranoc.